Nestor ja Koppel. Majandus podcast. Tere kuulama järjekordset Nestor ja Koppel podcasti. Mina olen SEB majandusanalüütik Mihkel Nestor. Minu kõrval on ettevõte Redgate Wealth peamine investeerimisofitser Peeter Koppel. Ja käes on kaunis 10. september, kus tänu kliimasoojenemisel on Eestis saanud tõeline paradiisi nurk siin Euroopas. Aga septembrist me tahaks rääkida ka täpsemalt, kuna Peeteril pakitses teema siin nimega septembri efekt ja kahjuks vist ei ole tegemist rannailmaga, vaid pigem sellega, mida mina olen tähele pannud, et noh, nagu ma siin rääkinud oleme, mina regulaarne selline ETF-ides investeerija, siin septembri alguses tegin jälle oma ostud ära, mis ei olnud küll, ei tundunud sõike turu tipust olevat, aga näed sa, ikkagi veel kukkus. Ja no pärast seda, kui Peeter hakkas septembri efektist rääkima, siis ma natuke googeldasin ja no tuleb välja, et mingisugune turgu esoteerika siin taustal jälle on. Ja. Vastab tõele. Ja see on mõnevõrra tõesti esoteerika, sellepärast, et paljultki nii-öelda üritatakse seda seletada psühholoogiliste faktoritega. Ja see septembri efekt... Räägime korra lahti ka, et mis see efekt on siis. Et... See, ja just, et ma tahtsingi selleni jõuda. Et efekt on see, et vaadates viimase 100 aasta jooksul maailma ainukesi päris aktsiaturge, ehk siis ühendriikide omi, on üllatuslikult või siis mitte nii üllatuslikult selgunud, et september on absoluutselt kõige halvem kuu nii-öelda keskmiselt. Et kui nüüd keegi hakkab ütlema, et oot, aga kõige suuremad jamad on tavaliselt ju aset leidnud oktoobris, siis ka see vastab tõele, aga keskmiselt on september olnud kõige halvem kuu. Ja sellele siis üritatakse nii-öelda külge ehitada erinevaid selgitusi. Mõned neist on mõistlikud, mõned neist on võib-olla vähem mõistlikud, mõned neist on tõepoolest sellised esoteerilised või siis psühholoogilised. Ja üks efekt on, kus juures see või kuidas seda efekti selgitatakse, on see, et kõik investeerimisprofessionaalid võtavad, tulevad ilusti puhanuna tööle tagasi, vaatavad oma portfellidele otsa ja mõtlevad, et nii, nüüd peaks midagi tegema. Ja kuna võib-olla mingisugust sellist erilist arusaama, et mida nüüd päriselt teha võiks ei ole, siis see midagi tegemine toob kaasa selle, et võiks müüa kaotajaid ja noh, võiks müüa neid, kes millel ei ole portfellis hästi. Sul oli niimoodi enda portfelliga. Mul ei olnud enda portfelliga niimoodi sellepärast, et no, kuidas ma nüüd ütleksin, et mul ei olnud ka neid asju, mis septembris hirmsamal kompel kaotasid. Kõik tõusid lihtsalt, on, et ja, ei olnud nagu midagi müüa. Et tuled tööle tagasi, vaatad, et ahah, midagi peaks tegema. Nii. Ja siis, kuna seda teevad kõik üheaegselt, siis loomulikult, noh, mis see oli meil see suur mikroekonoomika ja need graafikud, et üllatus, kui pakkumine ületab nõudluse, et siis hinnad lähevad allapoole. Et see on üks asjaolu. Teine asjaolu on see, et ühendriikides on investeerimisühingutel või siis institutsionaalsetel investoritel nii-öelda maksude optimeerimise seisukohalt ka tegelikult kasulik just septembris müüa jällegi neid nii-öelda kaotajaid. No, jällegi see tekitab siis nii-öelda täiendavat müügisurvet. Ja siis no, lõpuks veel kipub olema... No, selline võib-olla arusaam ka, et vaadatakse nüüd neid suvised makroandmeid, üritatakse sealt midagi välja pigistada ja millegi pärast, ei tea küll mille pärast, meie võib-olla siin natukene rohkem põhjamaises kaamoses elavatena võib-olla saame sellest paremini aru, aga nii-öelda jutumärkides millegi pärast see tuju nagu sügisel ei ole nii hea kui näiteks kevadel. Ja neid makroandmeid tõlgendatakse ka võib-olla niimoodi veidi konservatiivsemalt. Ja siis, kui kõik see kokku panna, siis see tekitab sellise olukorra, kus september on tavaliselt volatiilne ja keskmiselt halb. Nüüd, kui me seda aastat vaatame, käesolevat aastat, siis siia me saame lisada veel ühe asjaolu. Ja see asjaolu ei ole mitte midagi muud kui... võitlustul asuvad novembris sinu lemmik ja väidetavalt minu lemmik, aga noh, ärme siis ütle, et kumma lemmik on, kõik saavad aru ilmselt. Ja ka see on, ütleme, selline situatsioon, mis tavaliselt kipub tekitama täiendavat volatiilsust perioodis juuli
kuni november. Ja september minu teada jätkuvalt väga kenasti nagu sinna juuli ja novembri vahele mahub. Et kui kõik need asjaolud üksteise otsa panna, siis ei ole ka asjaolud eelmisel nädalal, näiteks Ühendriikide turgudel selline väike plaksatus käis absoluutselt üllatav. No siin loetleti ka igasuguseid muid fakte sinna taustal, et miks siis äkki nüüd meil siin eelmisel nädalal turud kukkusid, et kõigepealt siis USA-st oli välja igakuine siis raport selle kohta, et kui palju töökohtasid loodi ja no, tulemused olid katastroofilised, kui siis analüütikud ootasid, et loodi 160 töökohta, siin et loodi ainult 142 000. Noh, kuigi siin juulis see sama number oli seal kuskil 90 000 juures. Ja no teine teema on ju, millest me vist ei ole väga palju rääkinud, kus juures siin osal on ikkagi see, et ikkagi need interessi alandamised hakkavad pihta. Ja nüüd siin 17-18 september Federaalreserv on kogunemas ja no mulle tundub, et on mingi spekulatsioon on käimas, et noh, ütleme, turukonsensus vist endiselt ootab seda, et 0,25% siin interessi kärbitakse, aga et noh, äkki kärbitakse 0,5% ja äkki nad teavad midagi, mida meie ei tea. Ja see oleks küll nüüd väga paha märk, et kui nii kiiresti peab intressi määrased kärpima hakkama. Jah, et sellele presidendi valimiste showle tõesti saab täna või sel käesoleval aastal lisada selle ootused ja kohati muutuvad ootused intressi määrade liikumise osas. Noh, mina pean tunnistama, et ma ikkagi usun seda 25 baaspunkti, et kui 50 oleks tõepoolest üllatav ja noh, tõesti võib öelda, et see tööturu areng, analoogsed arengud Ühendriikides on viidanud sellele, et ühel hetkel ikkagi see surutis tuleb. Aga kui ma nüüd vaatan seda, et mida sellised suured majad selle võimaliku surutise kohta arvavad, siis nad küll võibolla natukene on kasvatanud selle tulemise tõenäosust just nimelt nende või prognoosides on see tõenäosus nende meelest kasvanud just nimelt selle tööturu nõrkuse tõttu, aga no vähemalt hetkel tundub, et eeldus on selline, et see saab olema suhteliselt selline pehmeke ja kui nüüd selgub siis nüüd millist poliitikat Ühendriikides hakatakse alates jaanuarist ajama, siis ka see poliitika isegi kui see muutuma peaks siis noh, selle mõjud saavad ilmselt kuskil võibolla alles järgmise aasta lõpupoole mingit nii-öelda ehtsad olevat. Aga muuses olimata siis sellest nii-öelda oodatust nõrgemast tööturraportist USA töötuse määr siiski alanes, et olgu selliselt öeldud. Aga iseenesest muidugi, et noh, see septembri efekt, nagu ma algus ütlesin, et tundub esoteerika, et noh, ütleme, kui sa vaatad seda finantsturgu mingisuguse väga pikas vaatevinklis, sa võid saad igasugused jaboreid fakte välja võluta ja noh, siis mis siin nüüd, kui vaadata mingisugust 100-aastast perioodi, et jah, et selle aja jooksul, kui sa oleksid siin pettinud turu vastu, siis sa oleksid võitnud, aga no oleksid seda viimase 10 aasta jooksul, siis oleksid kaotanud. Ja no ongi, et vist viimase 100 aasta jooksul siis september on lõppenud nii-öelda negatiivselt 55% juhtudest, et noh, see on üle natuke üle 50%, aga noh, kokkuvõttes mingisugust korrelatsiooni siin ka ei ole. Ja esoteerikast edasi rääkides, et sa ühte väga olulist põhjust ei maininud, et miks siis peaksid tulnud sellel langema. Mulle väga meeldis see, et septembris lapsed lähevad kooli ja see on väga kallis. Ja siis see tõttu, et tasuta oma võsukeste õppemaksu, siis kõik Wall Streeti pankurid peavad oma aktsiat maha müüma, et osta siis oma järeltulijale koht kuskil heas ülikoolis. Et see võib tõesti mõtlema panna. Jah, ja seal noh, laste kooli saatmine on kallis, aga lapsed on ka kallid. Aga läheb kahjuks ainult hullemaks, on ju, nagu sa ütlesid ka, et meil on noh, USA valimised on alles novembris ja on ka siis, sa terminit juba mainis, et ka oktoobri efekt, et oktoobris tavaliselt siis on juhtunud kõik suured USA aktsiaturu krahid, et noh, siis oktoobris oodake krahi. Ma ei oleks nüüd nagu niivõrd julge ja ütleks, et oodake krahhi. Asi on selles, et sa tõid väga hästi välja selle
55, 45 ja 100 aasta jooksul. Kui mingisugune selline efekt eksisteerib, siis igasugustel sellistel nii-öelda huvilistel suslikutel, kellele kaubelda meeldib või augustis. Spekuleerida, et need kipuvad võibolla, neil tekib mingisugune isu seda septembri efekti nagu ära kasutada. Aga see statistika, mis sa välja tõid, viitab sellele, et jah, sa võid saada seda ära kasutada, aga sul peab olema väga pikk horisont, mis võibolla ületab su elu ja sellisesse nii-öelda kauplemisse või tegutsemisstrateegiasse selle septembri efekti sisse ehitamine, no see läheb ka tõesti sinna esoteerika valdkonda, et see on juba, noh, kuidas ma nüüd ütlen, et kristallid ja need muud asjad. Nii, aga teeme siin väikese pöörde ja räägime sinu meilist teemal inflatsioon. Et noh, nagu öeldud, et siis varsti on USA's oodata intressimäärade kärpimist ja juba tegelikult sellel neljapäeval siis kohtub Euroopa Keskpank oma tarkade peadega ja siis kes suure tõenäosusega otsustab täpselt samamoodi, et kärpiti peamised intressimäärasid 0,25%. Ja Peeter, tead, miks see juhtub? Sellepärast, et inflatsioon on kontrolli all. See, mida sina aktiivselt vastu väidelnud siin pikka aega. Ma kus oles jätkuvalt väidan vastu selle pärast. Eks ta kunagi kindlasti tuleb. Ja, no. Ja siin on lihtsalt hästi jällegi, noh, ütleme, sina oled ühel seisukohal, mina olen nii-öelda teisel seisukohal. Ja kus see minu nii-öelda see teine seisukoht tuleb? Minu teine seisukoht tuleneb sellest, et kui ma vaatan seda nii-öelda võlakoorma probleemi ja seda, et kuivõrd, noh, tõsi, kuivõrd süvenev see on, siis ma eriti nagu muid teid peale inflatsiooni välja ei näe. Aga see las jääda taustaks. Kui ma vaatan Ühendriike ja vaatan seda, et kuidas inflatsioon kippus tulema nagu kahes laines ja teine laine oli suurem kui esimene, siis noh, põhimõtteliselt hetkel seda mustrit jälgitakse nagu praktiliselt üks ühele ja isegi septembris nüüd kohe tulev Föderaalreservi intressi langetus põhimõtteliselt on üks ühele nagu samal ajal selle mustri peal. Nii et elame näeme. Minu selline, noh, kuidas nüüd öelda, arusaam inflatsioonist on selline, et järgnevad 10 aastat meil ikkagi nagu reaalintressid on keskmiselt negatiivsed ja mingisugust sellist pidevat nagu sõbralikku hinnastabiilsust kuskil 2% juures. No, see oleks, ma oleks erakordselt üllatunud, kui see nii läheks. Ja, Peeter vaatab niimoodi lootusrikaste silmadega kaugele merele ja ootab seda teist lainet, aga võibolla päris pikalt, et minu nagu argumentatsioon seal taustal oleks see, et nagu see on endalegi meeldib väita, et Euroopa on selline majanduslikult kiduv paik, kus erilist nõudlust ei ole, on ju tulenevalt regulatsioonist, aga samas meil on vähva selline vananev rahvastik, kes on kõvasti siis kogunud raha oma tuleviku tarbeks ja noh, väga tarbida ei taha, aga raha aina koguneb juurde. Ja noh, sellistes oludes, mis siis on ju juhtub, et tekib nagu, ei ole kuhugi need säästusid panna, intressimäärad on nagu määratud seetõttu pigem oleva väga madalad, ja noh, täpselt selle nõudus, et on ükkest inflatsiooni taastulekut, et no eks me saame näha, aga see on Euroopa, õnneks meil Eestis on asjad palju paremini, et kui Euroopas, siis on tõesti inflatsioon jõunud keskmiselt sinna 2% lähedale, siis Eestis ta ikkagi endiselt on tublist üle 3% ja seda vaatamata siis ka sellele tõigale, et siin meie lähinaabrite juures Lätis, Leedus, Soomes on ta pigem seal 0 ja 1 vahel kõikund viimastel kuudel. Ja mis on muidugi tore, et kõik muud asjad, näiteks Leedus on palju suuremad numbrid, aga eriti majanduskasvus. Ja, aga inflatsiooniga vähemalt meie ikkagi neid võidame. Ja no see on müstiline fenomen. Ma annan sulle ka varsti sõna, et sa saad kaasa arvata. Aga noh, jah, käibemaksutõus on ju, aga noh, 3,2% inflatsiooni meil augustis ikkagi nagu päriselt ära ei põhjenda. Ja nagu kui vaadata siin, nagu panin, võrdlesin siin viimased kuid, et noh, kuidas siis Eesti oma lähinaabritega siin võrdub, et noh, ma alustan väiksematest põhjustest, et mul ikkagi tundub, et kokkuvõttes Eestis on võimalik hindased tõsta. Et jah, et mitte nüüd nagu üüratult ja palju, aga noh, kokkuvõttes kaupmehel, kui ta nüüd teatab, et ta siin tegi hinnakirjas mingi pluss 5%, üldiselt kellegil silm ka ei pilgu, et noh, sellega oleks see nii võrda ära harjunud sel viimastel kuudel. Et, või aastatel, et noh, mis siis ikka on ju.
Täna muidugi ka Jürgen Ligi ütles, et hinnad tõused sellepärast inimesed hädaldavad liiga palju. Ja, no mis ma arvan, et mõte oligi põhimõtteliselt sama, et inimesed on harjunud tegelikult hinnatõusudega. Aga samas nagu reaalne tarbija käitumine on taustal ei tule, et noh, nüüd et see kui see kaupmees 5% on oma hinda tõstnud, ega tegelikult kliendid kuskilt nagu ära ei kao. Aga see on ütleme väiksemad põhjused, aga suures pildis endiselt on ikkagi täielik müstifikatsioon see, et kui igal pool mujal siis elektri hind on kõvasti kukkunud. No, siin meil siin Baltikumi naabriti juures isegi siin ütleme 10-30% vist oli see vahemiks seal, et palju need hinnad oli kukkunud, siis Eestis on umbes samal tasemel kui eelmisel aastal. Ja no, see mitte kuidagi ei käi kokku sellega, mis meil elektribörsil toimub, aga statistikaamet tõesti on selles veendunud. Ja kui lugeda nagu nende põhjendusi seal taustal, et siis väide on selline, et nüüd võetakse paremini arvesse siis seda seltskondat, kes on nendele fikseerinud elektri hinna ja nemad istuvad nagu ammat ristis oma kalli fikseeritud elektri hinnaga ja seda ei vaheta ja see tõttu siis meie elektri hinnad on tõesti niivõrd kõrged. Et no ma ei tea, mina ei arva, et ma oskan paremini statistikat teha kui statistikaamet, aga see näeb kohutavalt eripärane välja ja no, kuna elektri hind on hästi oluline komponent seal tarbijahinna indeks, siis see kindlasti avatab seda ka mõju. Jah, mis inflatsiooni puudutab, siis tõepoolest noh, ilmselt keegi tõesti ei jäta mingisugust teenust kasutamata, kui selle hind näiteks 5% tõusnud on. Ja noh, ilmselt eksisteerib vaatamata sellele, et viimasel ajal tundub küll, et tööturg veidikene nõrgeneb, aga meie struktuurne tööjõupuudus ikkagi ajab ka neid palgakulusid üles eriti mõnu aru sama kohaselt just teenindussektoris. Nii et noh, sealt tasapisi midagi tuleb, aga inflatsiooni kohta on võibolla üks oluline asi ja mis ka nii-öelda võibolla sellist rahandusministri mõttekäiku, mida ta reljeefselt väljendas, võibolla natukene seletab, on see, et inimestel eksisteerib mingisugune arusaam mingisugusest hinnatasemest, mis eksisteeris enne seda nii-öelda selgelt ja räiget inflatsioonilist perioodi. Ja inimesed ei ole siia maani nagu päris hästi ära harjunud selle hinnatasemega. Et vaatavad kuskil pagari töökojas seda saiakese hinda ja siis mõtlevad, et noh, see ei saa ju reaalne olla ja see ei saa selliseks jääda. Aga mul on halb uudiseid. See jääb selliseks. Lihtsalt ja inflatsiooni ei ole enam siis, kui selle saiakese hind enam ei tõuse. Mitte ei ole mitte mingisugust lootust, et selle saiakese hind kuhugi nagu tagasi vajub. Ja see tähendab siis seda, et nii-öelda meie kollektiivses teadvuses võibolla see arusaam sellest, et milline inflatsioon tegelikult on, võibolla on natukene nii-öelda ekslik. Et inflatsiooni ei ole enam siis, kui hinnad enam ei tõuse, mitte siis, kui hinnad langevad kuhugi tagasi. Ei, nad ei lange. Seda kindlasti mitte. Mulle tundub, et Eesti rahvas on ikkagi kollektiivselt omaks võtnud ühe minu vana sõbra sellise mõtteviisi, et tema ülikooli ajal tal ei olnud kunagi nagu üldse raha ja siis ta sai ema käest 50 eurot selleks, et ma ei tea, endale vist autosse kütust osta või midagi sellist, tema oleks joonelt pood just, siis 50 euroga diislivöö. Ja meie kõik sõbrad vaatasime teda ja vangutasime pead, et nagu, aga kuidas, miks? Ja tema ütles, et säästmine teeb vaeseks. Ja no, ma ütlen, tema isiklikul näitavaral see on väga hästi toiminud, ta läheb elus suurepäraselt, et no, ma arvan, et ka eestlased tegelikult, et no, kui nad kõik oma raha poes ära kulutavad, ega siis kui nad seda ei teeks, siis nad ei mõtleks, kuidas rohkem palka saada, aga nüüd kui raha on otsas, siis peab nagu töö juures pingutama ja võibolla parema töökoha hankima ja mingit teist asja tegema, et tead, äkki me saamegi sinna viie rikkama riigi hulka läbi selle, et meil on hästi kallid hinnad. Pane mõtlema. Aga pane mõtlema kus juures. Aga jah, sa mainisid ka ära, jah, tõest, et see palgakasv ja ütleme hinnakasv, et see on ka loomulikult seotud, et tõesti, et siin augustis olidki kaubad olid tegelikult peaaegu täpselt selle käibemaksu tõusu võrra kallimad keskmiselt, aga teenused siin üle 6%. Kuid noh, seal olgas oli ka sellised põnevaid asju, et näiteks noh, sideteenused meil on siin aastaga kallinud üle 10%, et noh, taaskord leidke mul objektiivne põhjus, väga hästi ei näe, aga samas vaatad, et noh, siin juhtiva operaatori return on equity oli vist 40%, noh, Euroopas keskmiselt 15%, et jällegi aitab nagu natuke pilti kokku panna. Ja samas nad siis ju peakontorist ütlesid, et aga teate, et teil on seal liiga hea return on equity, et antke nagu portsule inimestel kinga ka. Hoidke kokku, haidake nüüd hädalist aina siin teises liigis. Meil on vaja efektiivsust kasvatada.
Aga no ühesõnaga, see taandub jah lõpuks, ma arvan, et aitab selgitada Eesti inflatsiooni, et eestlane üldiselt on suhteliselt leplik hinnatõusuga ja noh, piiksel turul siin ikkagi annab natuke kergitada ja tegelikult mitte midagi väga hullu juhtub. Aga läheksid edasi, siis jätkaks nende Eesti riigi teemade ja rahandusministeriga, et nimelt mulle tundub, et Eestis on siis ikkagi nagu käima lükatud võistlus, et Eesti otsib oma maksu, et kuidas meie punases ja miinuses riigieelarved paigata, no siin poliitikutel on kõva sõnasõda, üldiselt nagu, kui ma proovin nagu ära unustada, tegemist on Eesti kohati populaarsemate poliitikutega, siis tegemist on siin päris hea nagu naljaga, kui ma neid aegalt seal kuulan. Aga no, see ei paranda siis kuidagi seda fakti, et tegelikult meil kulutame riigine rohkem, kui me tulusid teenime ja et nende kulutuste katmiseks siis meil järgmisel aastal ja ka ülejärgmisel on ees ootamas uued maksutõusud ja me tegelikult täpselt isegi tea, millised need olema saavad. Jah, ja samal ajal, nagu ma aru saan, siis sellised teatud probleemid kipuvad süvenema, sellepärast, et nii-öelda võib-olla natukene Eestis ringi liikudes ja mingisuguste inimestega rääkides, siis ma olen nagu aru saanud nagu kahest asjast, et eksisteerivad nii-öelda kaks sellist selget valdkonda, mida noh, kõik peavad suhteliselt tähtsaks. Okei, kaitsevaldkonda peavad tänasel päeval nagu kõik tähtsaks võib-olla välja arvatud need kolm patsifisti, kes kuskil Tartus õlut joovad ja räägivad, et rahu on kõige parem. Rahu ongi kõige parem, aga patsifism ei ole ratsionaalne lähenemine. Aga meil on eks ole haridus ja meil on tervishoid. No selles mõttes, mul on nüüd tekinud nagu aru saam, et haridusega on selles mõttes alvasti, et varsti ei ole enam võtta neid õpilasi ei ole varsti võtta. Õpilasi, aga õpilasi ei ole nii-öelda võtta varsti, aga päris varsti ei ole võtta õpetajad, kes siis neid nii-öelda õpilasi veidikenegi õpetaks. Et see on nagu selgeks probleemiks kujunenud. Ja teine asi, mis nagu tekitab mulle juba võib-olla mingisugusel hetkel nagu tõkestamatult keskiale läheneva meesterahvana nagu isiklikult tuska on see, et kuskil nagu räägitakse pidevalt sellest, et kui suur täpselt on tervisekassa defitsiit. Ja kui tervisekassa defitsiit on võib-olla siiamaani nagu võimalik katta reservidest, kui tervisekassa on millegi pärast viimastel aastatel hirmsemal kombel igasuguseid nagu funktsioone ja kulusid juurde võtnud, et tasapisi nagu liigutakse minu aru sama kohaselt sinna suunas, et kui praegu raske arsti juurde saada, siis varsti ei saa üldse. Kuulega Peeter, hüpoteetiline olukord. Homme toimuvad erakorralised valimised, riigikogu valimised. Valimised võidab, ma ei tea, mõni sinu lemmik, Martin Helme, Urmas Reinsalu ja määrab sind oma rahandusministriks. Meeltesegaduses sa võtad selle pakkumise vastu ja üle homme sa pead tegema korda Eesti riigieelarve sellises seisus, nagu ta praegu on. Millised on sinu kolm esimest sammu, mida sa astud? Mul on üks esimene sammu. Kõigepealt võtan ühendust selle huvitava soenguga Argentiina uue presidendiga ja küsin, et kuulge, et teie probleem oli palju suurem, et ja praegu nagu tundub, et läheb, hakkab juba nagu päris hästi minema, et kuule, et Javier, mida sa tegid, et pärast ta niivõrd... Ta kirvega, ta tegi seda minu mõelest. Ta tegi seda suht, ta tegi kirvega, siis ta tegi punase viildikaga ja ta oli nagu selline suhteliselt radikaalne, aga noh, ütleme, kui nüüd maa peale tagasi tulla, siis hoidku jumal selle eest, et minul kunagi mingisugune vastutus riigi ja rahva eest tekiks. Et noh, ütleme nii, et inimestel, kellel on vahete vahel endagagi raske hakkama saada, sellist vastutust ei peaks tekkima. Sa ei taha mulle anda sisulised vastused, et kuidas sa paikaks Eesti riigil arvad? Absoluutselt, vaata kui hästi ma tegelikult poliitikuks sobiks. No vaata, hakkab looma. Ei no, sest et noh, mina olen sellest nagu suures pildis rääkinud niimoodi, et Eesti elanike ootused oma elule on pidevalt kasvanud. Elu on personaalses plaanis läinud paremaks. Ootused on kasvanud ka avalike teenuste vastu ja no, omades ühte kõige madalamat maksumäära osakaalune SKP-st kogu Euroopas, siis no, kahjuks nendel ootustel ei ole võimalik sellise summa rahaga vastata. Ja no, mina olen nagu sõike endaga toimetulev 30. meesterahvas, et no, mul on kokkuvõttes nagu ükskõik, et ma suudan endale need vajalikud teenused tõenäoliselt ka nagu oma isiklikust palgast kuidagi nagu kinni maksta.
aga ehk siis, kas meil on selline madal maksukoormus ja võibolla vähe ja kehvakesed avalikud teenused versus, et meil on kõrge maksukoormus ja riik pakub need teenused, et noh, ma saan nagu mõlema süsteemiga hakkama. Aga kui ma peaks nagu tegema pakkumise, kus suunas see läheb, on see, et tegelikult meie maksukoormus tõuseb, et täpselt neid paremaid teenused kinni maksta. Ja noh, mul on ikkagi jätkuvalt nagu müstiliseks, et kuidas sellised nagu isenesest inimesed, kes nagu peaksid suutma arvutada ja lugeda ka võibolla riigieelarvet enam vähem. Et noh, on mingi selline pime usk, et kuskil on selles riigieelarves on ikkagi nagu õudselt palju raha, mida annaks nagu kokku hoida ja küll skärpeid. Et noh, mitte, et seal kindlasti meil Eestis alati iga süsteemis on mingi ebaefektiivsus, seda annab nagu välja rookida sealt. Aga et sellest nagu ebaefektiivsuse välja rookimisest piisaks, et kuidagi seda riigieelarve nagu ära paigata, et noh, seda ei ole ju, et siin just toodi välja, et isegi kui me laseks kõik riigiteenistujad lahti, siis endiselt meil oleks riigieelarve puudu jäägis. Jah, ja selles mõttes selle kärpimise koha peal, siin on nagu kaks aspekti. Esimene asi on see, et kärpida saab sealt, kus on. Ja see koht, kus on sellised kulutused, kus nagu väga kärpida ei taheta. No kuidas sa poliitiliselt müüd maha sellise idee, et teate, et nüüd võtame mingisugused pensione, ma ei tea, 15-20% vähemaks. No seda on nagu erakordselt raske maha müüa ja pensionäridel ei ole päriselt ka kerge. Mis puudutab aga kärpimist, ütleme sellises kontekstis, nagu sina kirjeldad, siis siin on minu jaoks võibolla see aspekt, et sümbolväärtused on ka väärtus. Et kui ikkagi kuskil no, loed mingisugustest väga sellisest huvitavatest naistuhäviüritustest, koolitustest ja ütleme sellistest kulutustest, siis jumala pärast isegi kui need tehtakse, siis vähemalt ärge nagu öelge, et sellised asjad on. Ja kui vähegi võimalik, siis jätke ära ja ärge tulge nagu erasektorile rääkima, et see kõik on hirmsamal kombel vajalik. Ma ei nõustu siin aga muidugi siin, ma arvan, et ka sinu ettevõtte RateGate korraldab aegalt nice to have üritusi ja ma ei leia, et siis nagu avalikus sektoris ei tohiks olla koolitusi ja suvepäevasid ja ka sükseid, mis võibolla ei ole nagu maailma kõige kasulikumad, aga noh, ta täidab mingi suurt pilti ja suurt eesmärki. Nice to have üritusi erasektoris korraldatakse siis, kui selleks raha on. Kas riigil on nice to have üritusteks hetkel raha? Ei ole. No hetkel järelikult oli, kohe tuleb juurde. No jah, nii. Ja siis teine aspekt on see, et kui me mõtleme nagu sellele, okei, ma kahjuks pean suga nõustuma, et tõenäoliselt tiksutakse sinna poole, et keeratakse meile kõigile makse peale. Ja sellepärast, et noh, ma küll ei ole päris kindel ja võibolla natukene vaidleksin selle mõttega, et kõigil on avalike teenuste suhtes mingisugused hirmsad ootused. Kõigil ei ole muidugi, aga. Aga noh, ütleme see ootus ka selleks, et neid hoida praegusel tasemel, on vaja rohkem raha. Ehk siis isegi kui ootused ei ole kasvanud, siis praegusel tasemel ikka nagu kui kuhugi oleks jõutud, siis seda joodatakse. Aga selle kõige juures on üks ja selline nagu minu mõelest hiiglaslik probleem, mida siis ei adresseerita, on see, et aga mis edasi saab? Mis on siis, kui eelarve on võibolla natukene nii-öelda rohkem korda saadud, tulud-kulud on veidikene nii-öelda rohkem tasakaalus, et mis see meie story siis on, et kus kohast meil see maksutulu nagu tulevikus tulema hakkab, mis meie eelis on meie konkurentide ees, kuidas me saame uuesti oma ekspordi konkurentsi võime taastada, milline see meie nagu majanduskeskkond on, sellest nagu üldse ei räägita. Väga üllatav. Etatism sinu poolt. Ei, selles mõttes, ei, vaata, ma ei taha, et riik, see ei ole etatism, ma ei taha, et riik segaks eraettevõtlust. Ja noh, nii kahju see kui ka ei ole, siis kui te nagu mind ei usu, siis minge küsige ettevõtjate käest, kas segab, segab ja palju ja viimasel ajal segab selgelt nagu liiga palju ja peamine probleem selle juures on veel see, et need segajad on kuidagi kahtlaselt tähtsust täis ka ja nad ei saa aru, et nemad eksisteerivad segatavate jaoks, mitte vastupidi. Ja no sellega ma olen nõus, aga kas sealt raha või stöitu tuleb või mitte, aga meil küll siin hakkab aega arvutada lõpule tiksuma, aga üks asi, mis mina veel nagu põnevusega jälgin siin praegu ja lähiaastatel on see, et kuidas Eestis on hakkanud murduma need maksutabud, et noh, paratamatult see suund, kus me mõlemad arvame, et see Eesti tüürib, see ei saa jätkuda nagu siukse olemasolevate maksude toel, et noh, kõigepealt meil tuli automaks, noh,
tohutu läbimurre, noh, siiamaani osad siin keskmiselt põnevad poliitikud arvavad, et see on ikkagi, ma ei tea, mis see tore sõnakasutus neil seal oli, aga no see on ikkagi uskumatu inimõiguste rikkumine. Mina arvan ka, et on, sellepärast, et ma olen oma auto eest juba ja kütuse eest juba nii palju maksnud, et noh, kui ma selle kõik kokku löön, siis ma saan kurjaks. No võt, aga siis nüüd meil tuleb ainu ettevõtete tulumaksu jutt. Mis oli nagu ka uskumatu sündmus minu silmis, et noh, ütleme, Reformierakonna poolt meil hakatakse sellisest asjast rääkima ja noh, ma, mida veel ei ole nagu mainitud, aga mis ma ikkagi arvan samamoodi, tuleb ühel päeval ära ja kus võibolla isene selle raha kokku ajal lihtsam on see kurikuulus progressiivne tulumaks, ehk astmeline tulumaks. See oleks, kuidas nüüd öelda, see ei ole mitte midagi muud kui kontraproduktiivse klassiviha institutsionaliseerimine. No vaata, siin on erinevad põhjused vaata, miks Peeter ei saa kunagi rahandusministriks, et ta ei suudaks ta käsi tõuseks ühtegi maksu tõstma. Aga tõmbame siit täna joone alla ja kohtume taas kahe nädala pärast. Kütke hästi! Nestor ja Koppel. Majandus podcast.